Somawo, umfundisi wesithili, uMampazwe, abefundisi bonke abakhona abalingani babo, ndibulise iindwendwe zonke ezikhoyo, ngokukhethekileyo ifemeli yakwaZwane, ngelomfeni nomvukeli ngubeni. Ndizomela nje into encinci yokwamkela indwendwe, ndizokhululekani ngale mini yethawekazi utshiwo udange intombi ithanda ingoma le lizokuthi ndikhule ibhatini izibeke phayana onelizwi lokuvuma azavume obetha iguba zalibethe obetha isinayimesa zasibethe abantwana bexhoyo bakamama bakabethawekazi bakhululeke likhaya lothando eli enkosi. Asifakame. Wasivula imilomo yethu. Sisakalise imiso yakho. Ukuyise nakunyanga nakumoya ngcwele. Kwaphela kunjalo kusejalo yanamhla, kuhlala kunjalo kunaphakade. Amen. Mhlabela sihlabelele impawu ethu sezulwini. Babo bethu osezulwini Isonga se, tu se ni
Sindisa